Dier mi jiɛ lo̱k gaarä. Wut mi yɔal i̱ Kiir yäŋ cɛ ku kɔk kɛ tëkdu kɛɛliw. Di̱t na jiök a tëkdu gaarä. Ci di̱t ni jɛn kä tëk nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan gaarä mɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r wee wä puc. But sometimes suffering mɛ te kɔnɛ. Wurɛ cɛ dee mɛ thuɔ̱k. Kuanɛ dee ŋuan liŋ nɛnɛ i̱ bɛ thuɔ̱k, bɛ thuɔ̱k. Dɛr kulɛ thuɔ̱k di. Mɛ la thuk duɔ̱ɔ̱rɔ ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan cikɛ la educated kä ya mi jiääk ŋa̱c jɛ kɛn. Kä mi jiääk ŋa̱ckɛ jɛ di, ŋa̱ckɛ jɛ according to ti latkɛ kiɛ ti latkɛ. Ɛ nɛy ti kɔn tin ca rɔ kuany kä ɣöö ba mi, ɛ ba community ba jakä bɛ suffer. Nɛy ti ci liɛŋ kiɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ right diɛn kɛn. Ram mi cä kɛ nɔ, ram mi cä kɛ wut mɛ ma la thiec kɛ jɛ mɛ ben rɛy nath. Ba thiec ba jiök kä ji̱n ruac mɔ mi lat ni jɛ ŋu. Kä mi bi̱i̱ kä kɔmɔ ɛ lo̱ŋ mi bi lät kä dhɔra. Ci bi bi näk ni kɔ. Te diaal ba thiec ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. But kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ŋuɔ̱n ɛ kɔn Nuer community kɛɛliw at large. Cäŋ thɔŋ minä ŋot kɛ thimɛ anɛ liŋ kɛn. Thimɛ ŋa̱c kɛ kɛn. Bia ŋa̱c nɔ nɛn kueth ni Nuer community, but ciɛ kueth ni thuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn. Ko ram mi lor ram mi bey benä. Dir ram der kulɛ thuɔ̱ɔ̱di and suffering than. Ram mi ku ram mi ci nä kɛnɛ ram bi bɛ nä mi ku lɛ lor ki. Nɔnɔ de der kulɛ thuɔ̱ɔ̱di. Lia bi liwä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱ɔ̱di. Ku la kam nath te ya na ya nuɔ̱ɔ̱rä nä kɛn. Kä ŋot ma nak nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Kä still mi yik ben la bak bɛ lor. La wä kua li nin nɛy di kɔn in ka nuɔ̱ɔ̱rä nä kɛn. Der kulɛ kään Nuer community. Suffering de sin ibi continue wadi. Wut mi yek kɛ wut mɔ tämɛ. Ɛ yiɛ guam mi bi jiɛn mi wä thin ba lor. Kä ŋa̱c kɛ ruac yɛ lat ɔ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ reason nan wek jɛ ŋuani. Ɛ yiɛ wen mi wek thin wek kɛ wä bi na na thin. Kiɛ wek kɛ wä bi na bɛ wä nyieny kɛ na. Kä ŋut ɛ still ba wä lor. Ala wä ba leny ni ram mi ken anä. Der gul kään ɛ liɛ di te nuɔr mɔ. Der gul kään ibi continue di. Kä ŋut ɛ nɛy dee kɛ nɔ kiɛ nɛy dee kɛ wut mɛn nhɔk kɛ rɛy community kɛ. Kä mi nhok nhɔk ni kɛ ciɛ wä nhɔk kɛ kɛ wä tɛt kɛ wä lat kɛ kɛn nhɔk kɛ kɛ wä kɛn. Wäkɛ kɛn ɛ yɛ thim ŋa̱c kɛ kɛn. Mä duŋ wäkɛ kɛn ɛ dee te mä ŋa̱c kɛ kɛn. Ma dee kɛ wä thiec kä cikɛ dee jiɛn thaar wä ci dee wä. Kukɛ la jiɛc kɛ wäkɛ kɛn ɛ thim ŋa̱c kɛ kɛn. Mɛ kuianɛ la liŋ ruac nɛ kɛ social media. Lat nɛ ti kɔn ti jiɛ ti lat kɛ kɛn. Ci raan dee ben kä kɔ mɛ dee kɔ bä jiök kɔ nɛ tanɛ nɛ tanɛ nɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɔ wut nuɔ̱ɔ̱r wee wä tämɛ. Mɛ dee jiɛn a dee ben kä ŋä. Mä däŋä bi jiök gat ma jɛn ci muc ti, yi muc ti ti nɛ guurä ŋä. Ba nɛy ba nuɔ̱ɔ̱rä ti wänä kiɛ ba ni nyɛy nath bi lan te te nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ dämɛ tuɔɔk. Tɛkɛ thiecni ŋuɔ̱n dee thiecni jɛ dee mɛn ɣöö cɛ jiɛn nhiamdä. Lakin kɛ ɣöö kɛn wäkɛ kɛn ɛ dee thim ŋa̱c kɛ kɛn. La pek kɛ ɣöö ya jiök mɛn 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 wi̱i̱ wä kɔn nath. Ram mi nan ku duɔl ɛ ŋa̱c mi ciɛ thiec. Ɛ ci jiök ëë kä ŋän dämɛ mɛ jɛ nan bi lɛl nɔ cä ku kɔɔru. Ba wä cɔl mɔ ram mi jiääk kɛn. And then bi nɛy ti kɔn thim ŋa̱c kɛ kɛn ti ya guɔ̱ɔ̱r kɛn. Ba ram mɔni ba moc riɛk kɛn. Community dan der gul gɔaa di, community dan suffering in te thin der gul thuɔɔdi. Kä ŋuɛnɛ te yɛ wut mɛnɛ wa nɛy ti thim ŋa̱c kɛ kɛn wa manipulate kɛn. Kuɛn guic ram mi jiök ji̱ ɛ wurɛ wä nä nɛɛku. Ko̱n nɔnɔ te dhɔrun ca yɛ bi luäŋ. Kä jɛn ɛ tämɛ. Ɛn kuël bin la wek kä yɛmɔ ɛ yɛn ɛ yɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r ko̱ ran kumɛ. Dee ku la ram ŋäc duɔ̱ɔ̱ri kä jiök ɛ te, kä jiök ɛ ji̱n wä nä nɛɛku. Ram mi bäk mi ca jiök ɛ nä nɛɛku. Kä bia bɛ lor ɛ yɛn ɛ yɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r puc kɛ ɣöö tɛɛr ɛ kumɛ. Ɛn nɔ guɛ yɛ puc suffering te dhɔran bɛ thuɔ̱k ar cieŋ wa̱a̱r. Duɔ̱ɔ̱r mi la thuk mɔ thuk kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ba nɛy ti ŋuan mi thimɛ ŋa̱ckɛ kɛn cɛ dee mɔ thuɔ̱ɔ̱ŋ suffering. Lia̱a̱ di̱t te dhɔran ciɛ mi bi thuɔ̱k. Bɛ thuɔ̱k ni ɣöö ci kuäär mi dɔ̱ŋ mi ci na jiön ɛnɛ wɛ nä nɛɛku ci ben. Mi wee te kuäär mi dɔ̱ŋ mi nyɔɔr ɔ ben dhaatu mi jiön a wɛ nä, mi jiön raan wɛ nä nɛɛku cɛ bi thuɔ̱k bä lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ti ŋuan ka̱n duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c kɛn. Ɛŋu yɛ mɛ jɛn nan nyuɔ̱th ni yɛn a ɣaarɛ. Nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ ba gui̱n ɣöö nɛnɛ yɛ kueth ni Nuer community, but ci kueth ni Nuer community. Nuer community thim dee kueth ni. But ɛmɛ thuɔ̱k ba lat. Ku Nuer ti ŋuan kä ignorance, kä uneducated. Thim ŋa̱c kɛ kɛn. Mi la nɛn kɛ community kuɛ suffer ni di̱t lɔ̱ŋ ni mɔ. A ɣöö nɛy ti ŋuan thim ŋa̱c kɛ kɛn. Nuer community nɛy ti ŋuan mi ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Lia̱a̱ di̱t ɛ yɛ dee tuɔɔr ɛ Nuäärä. Lia̱a̱ di̱t mɔ tuɔɔr ɛ Nuäär kɛ ɣöö Nuäär ti ŋuan thim ŋa̱c kɛ kɛn. Kɔn nɛy ti kun nɛy ruac kɛ social media ti. Kiɛ nɛy ti kɔŋ ta̱a̱ ŋot ci ruacnɛ. Tin ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Dee raan di̱t len ben. Ɛ dee ben kä kɔ, dee raan ben jiö ja̱ŋ ma jɛn. Wanɛ nyieny kɛ plan mi mɔ Nuäär. Cɛ dee tuɔɔk. Dee ŋuan ɣöö dee jiɛn ji̱n mi wec mi juɔc ni ji̱ guäth di̱t rɔɔdu woc. Kä ɣöö di̱t Nuäär mi dɔ̱ŋ mi yɛ ji̱ diɛ wänä. Di̱t rɔɔdu woc di̱t wä te ni dhɔr mi dɔ̱ŋ. Yɛ tha̱a̱ŋ Nuäär kɔn in tin ca ya jɛ ti tekä exile tämɛ. Kɛ Nuäär ti ya lo̱n wä ba Nuäär näk kɛn. Kɛ kɛn Nuäär ti ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Lakin yɛn cap ti diaal kɔn tin la banɛ ba bi manipulate. Ar cieŋ gua̱a̱ lɛl ca̱r ga̱a̱rä. Ruacni tin kun ëë la no̱ŋ yɛ can wä bia kɛ kul ŋäc ti lat kɛ kɛn. But cia liŋ ga̱a̱rä. A lɛl liŋ ga̱a̱r Nuäär community ga̱a̱rä. Wuni lɛl liŋ cieŋ gua̱a̱r, especially nɛy ti kɔn te piny. Ruacni te yek ɛ ti̱ti̱ni mɛ te wut mɛ mi nɛy nuŋ nhial ga̱a̱rä. Wuni raan la naŋ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bɛ wä nyɔk lät gɛr man mɛ dɔ̱ŋ mi kɛɛl liŋ. Kiɛ biɛ naŋ video puɔ̱nydɛ pa̱ny. Bi rɔ muc group. Mi bia liŋ kɛɛl yɛn kɛ. Bia ŋa̱c rɔ yiëë Nuäär mi te rɛy kumɛ. Thil lɔc kä ɣöö der Nuäär der kɛ lät kɛ. Mi te yɛn thi̱n ɣöö der yio̱w dee kä naŋ kä wur yɛl Kiir. Bɛ Nuäär bɛ kul wänä. Ɛ jɛn ɛ te lɔc Nuäär mi te ɣä kumɛ nɔ. Thilɛ Nuäär mi te rɛy kumɛ mi dee mi gɔaa mi derɛ car about Nuäär thilɛ jɛ. Ɛ kɛl mi bia ŋa̱c mi bä nyɔɔni lɛ diɛŋ walɛ. Komi ker Nuäär mi ker kɛ nä ma yɛ yio̱w bi jek ɛ kumɛ thɔŋ mi. Ɛ jɛn ɛ te lɔcdiɛn nɔ. So ruacni te yek ɛn ti mi nɛy kɛ la no̱ŋ yɛ. Ɛ jɛn ɣöö bia kɛ liŋ in group. Kä bia rɔ̱dun thiec. Ram mi cä kɛn ɛmɛ ben kä kɔn ŋu mi dee bi lät kä kɔn dämɛ ram mi kul go̱o̱r ɣöö bi kɔn nä. Ɛ jɛn nɔ nɛy ti ŋuan bikɛ liɛŋ. Lakin kɛ nɔ ignorant di̱t nan te rɛy community kä dan. Ruacni te yek kɛ ruacni wut ɛmɛnɛ. Cakɛ lät lät. Ci ran kɛ liŋ la ɣöö derɛ consider kä ɣöö nɛnɛ ɛ ruac mi jiääk. La ran ɣöö nɛnɛ ya ruac lɔɔr baaŋ. Ɣilɛ ca action ya ku naŋ jɛn mi na kul nin ŋaar kä ruac mɛ ma jɛ ruac dan ca lat ɣöö mɛ jɛ ruac dan lat mɛ la lat. Nuer community wuni cieŋ gua̱a̱r liɛŋnɛ. Ruacnɛ nɛnɛ ti̱nɛ.